rhysait cawl cig oen. Rhowch 1 kilogram o ysgwydd cig oen mewn sosban. Gorchuddiwch â dŵr a'i ferwi. Ychwanegwch 1 ciwb o stoc llysiau. Nidferwch am 2 awr. Tynnwch y cig allan a'i adael i oeri. Gadewch i'r stoc oeri. Ar ôl oeri, sgimiwch y braster oddi ar yr arwyneb. Tynnwch y cig oddi ar yr esgyrn a rhowch yn y stoc. Ychwanegwch nionyn, moron, tatws, rwden. Trosglwyddwch i 2 sosban os oes angen. Ychwanegwch ddigon o stoc llysiau i orchuddio'r cynnwys. Ychwanegwch halen a phupur. Nidferwch am 40 munud. Ar ôl 30 munud, ychwanegwch 1 genhinen ac ychydig o bersli. Gweinwch â chaws Cymreig.